165 закъонхӕлды рабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Иууылдӕр баст сты нӕ республикӕмӕ ӕнӕзакъонӕй ӕндӕр регионтӕй адӕм кӕй ӕрцыдысты, уыимӕ. Сӕ ныхмӕ 13-ӕмӕй 17 январмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ сарӕзтой оперативон-профилактикон мадзал «Мигрант». Абон та уыцы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Мадзалы сӕйраг нысан – фӕсарӕйнаг цӕрджытӕ нӕ бӕстӕйы закъонтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Арӕхдӕр бирӕ адӕм кӕм вӕййы, уым полицейӕгтӕ сарӕзтой 1332 рейды. Басгӕрстой 1196 цӕрӕнуаты, 37 уагдоны, фӕсарӕнтӕй ӕрцӕуӕг адӕмӕн куыст чи радты, ахӕмты. Басгӕрстмӕ ма бахаудысты 57 фысымуаты, цыппар ӕмдзӕрӕны, цыппар объекты санаторон-курортон комплексы ӕмӕ хӕдтулгӕтӕн 34 ӕрлӕууӕн бынаты. Ӕдӕппӕтӕй арӕнтӕй арвыстой авд фӕсарӕйнаг адӕймаджы. Уыдонӕй ӕртӕ ныртӕккӕ сты фӕсарӕйнаг цӕрджыты рӕстӕгмӕ уӕвыны центры. Рейдты рӕстӕг рабӕрӕг кодтой 34 цауы нӕ бӕстӕйы уголовон кодексы статьятӕм гӕсгӕ. Байгом кодтой дыууӕ уголовон хъуыддаджы.